Isebe lezemfundo kweliphondo Mpuma Koloni lisungule inkqubo entsha yobuchwephetshe i-e-learning nezakuncedisana nabafundi bebanga le-10 grade 12 ngelixesha lokumiswa ngxiko-ntshukumo zoluntu i-lockdown. Kule nkqubo abafundi baza kunikezelwa ngezixhobo zokufunda ezifana netablethi bazokwazi ukufunda besemakhaya. U-District Director wesithili sase-Alfred Nzowe umonwabisi Mpangeni uthi ezi zixhobo ziza kufunyanwa zizikolo eziphantsi kwe-quintile 1 kuye ku-quintile 3 ukwathi sele bezilindele ezi zixhobo. The department had taken strides to provide our learners with learning devices. They will be provided with those learning devices, especially the grade 12 learners. But the grade 12s whose schools belong to quintile 1 up to quintile 3. But the free charging schools are not going to form part of this e-learning. So we are expecting the department to outline the delivery mode because they have been procured as yet, and we are waiting for the delivery instructions as to when should we expect them. Umpangeni uthi abazali bayakuthwala uxanduva lokujongana nezi zixhobo kuba xa kuphela unyaka ziza kubuyiselwa esikolweni ukuze zisetyenziswe ngabafundi abaza kuqala ibanga le-10 grade 12 kunyaka ozayo. Also, it must be noted that their parents will also be held responsible in terms of looking after the learning devices, because at the end of this academic year, those learning devices will be returned to school so that they are utilized by the cohort that is going to join grade 12 in 2021. But I cannot for now disclose the issues that are related to this in terms of where they will be delivered for safety reasons, because learners will be exposed to a number of problems. So we are not going to do that until this has been outlined by our head office. But the confirmation is that they are going to receive those learning devices with data bundles loaded, but they will be closely monitored so that they only deal with the curriculum-related issues. Ukwathi bangaxhalaba abafundi kwiindawo ezingena network ka-MTN esithi sele bethethile no-MTN ukuba qwalasele oko. But we have also apprised the department that we have got a problem of the network coverage, where some of our schools do not have a very good signal of MTN. So that we have brought to the attention of the department and also MTN, so that when they receive these learning devices, they must be in a position to utilize them. Ukuza kwezi zixhobo kujonge ngamehlo abomvu ngabafundi beqinisekile ukuba ziza kubanceda nokukhawulelana ukushiyeka kwabo kwezifundo. Ze ungalibali ukuhlamba izandla rhoqo imizuzwana engama-20 emva kwemizuzu engama-20. Hlala ufake isifonyo xa uphakathi ebantwini, hlala ekhaya uze ukhuseleke. Kwiindaba ze-The Informer Online, elame gama ndinguMathabo Phahla.